Туннэ «Огыр-бугыр» программаын тӥ тодматскоды: Ольга Бикузина ческыт сиське но ческыт пӧраське. Солэн быдэстэм киосыныз сяськаез но сиыны луэ. Нош кыӵе эскерон вите егит нылашез? Ми кутскиськом. Огыр-бугыр. Удмуртъёслэн сиён сярысь трос гинэ визьмо веранъёссы вань. Няньэн гинэ кӧт уг тыр, сӥль но сием потэ. Кин уг ужа, со уг сиы. Ӝог сиськись, ӟеч ужась. Милям программалэн героез ческыт сиськыны яратэм сяна, со усто пӧраськись. Милям героймы тодэ, кӧня сакыр пононо тортэ, мар со тирамису но штрезель. Со тулыс куазь кадь ик чебер, яркыт но сайкыт. Нимыз солэн Ольга Бикузина. Ӟечбур, Оля. Ӟечбур. Мон адӟисько, тон вазь ӵукна ини татын, кухняын ужаськод, тыршиськод. Тыршисько. Мар та таӵе тынад али мынэ, кыӵе процесс, мар луоз? Сяська луоз, милям тани пион, удмурт сямен уг но валаськы, кызьы вераны но, верам но уг лыкты. А так со сыӵе пионъёс, пӧртэм сяськаос лэсьтӥсько, розаос но лэсьтӥсько, лилия но али пӧрмытӥсько ини. Ольга Бикузина ческыт сиён-пӧрась. Вордӥськиз но будӥз Балезино ёросысь Иса гуртын. Саша кузпалэныз будэто кык пиналъёсэз. Ваньмон дыръяз спортэн эшъяське. Лемлет малпанэз быдэ семьяен Париже вуылыны. Огшоры сяська ӧвӧл, со сиён сяська. Озьы, шонер, шоколадлэсь сяська, тани таӵе тӥни шоколадлэсь сяська, со шунтӥськом сое, и со тесто пӧрма луэ ини, тани таӵе тӥни. Сое буяськод тон, кызьы мон валасько, о, пӧртэм. Да, пӧртэм буёлъёсын, сыӵе красительёс вань. Оля тортъёсты чебермаса пыжонлы синмаськиз. Бӧрысь ачиз но кутскиз пӧртэм тунсыко тортъёс пыжыны. Сиён-пӧранъя мастер-классъёсы но курсъёсы пыриськылӥз. Тортъёс сяна, таӵе чебер сиёно сяськаос пӧрмытэ. Нылъёслы кельшо Олялэн ужъёсыз. Одӥг интыын сяська но, шоколад но, кызьы ярато нылъёс. Туннэ нуналлы Оля интернет вотэсын азинске. Блогер шуыны вазь на монэ, вера нылаш. Блогеръёслэн отын, кызьы шуом, лайкъёссы но туж трос, мынам сомында ӧвӧл, и сомында мынам подписчикъёссы но ӧвӧл. Ну, кинлэн аудитория мынам вань, кин монэ учке, кин монэ кылзӥське. И шумпотӥсько, если мон кыӵе ке но информация быгатӥсько ке полезныйзэ сётыны, мар-а шуом. Кузпалыд яратэ-а тани та ческыт пӧрамъёстэ сиыны, тортъёстэ, нылпиосыд? Сиыны, жаляса верано, туж ӵем ик уг лэсьтӥськы мон соослы. Кызьы со сапожник без сапог, мон туж дыры уг тырмы, жаль потэ лэсьтыны, со туж, тани сяськаосты кема уд лэсьты. И мон нылме но дышетӥ ни со лэсьтыны, соин ачиз но со быгатоз. А тортъёс лэсьтыны ке, ӵемысь уг пӧрмы. Тани картэлэн вордӥськем нуналаз мон вообще пирог пыжи но тӥни. Ӵукна пироген ми сое пумитам, малы ке шуоно, дыр ӧвӧл, уг тырмы, и озьы но со шумпотэ ни, хоть кыӵе ке но вань шуса. Ну, воргорон но, малпасько, пироглы сӥлен шумпотоз-а? Сӥлен ӧвӧл, со овсяной кеньырын вал. Ну, пирог ук. Озьы, озьы. Шуом, удмурт пӧраськемъёс: табань, кыстыбей, перепеч. Сыӵеосты яратӥськод-а пӧраны, лэсьтыны? Зэмзэ ке, вот сыӵеосты яратӥсько, малы ке шуоно, мон сое гинэ адӟемын, мынам анае туж ик уг яраты тортъёс пыжыны, ну, вообще со ӧз пыжылы. Но вот солэн удмурт кухняез лэсьтыны, вот со кадь нокин уг быгаты кадь мыным потэ. Вот, и мон соин, а мар-а, туж яратӥсько удмуртъёслэсь. Соослэн даже, шуисько, малы соос тазэсь но ӧй вал. Соослэн ведь сыӵе шонер сиёнзы, лишний жирез но ӧвӧл. Кӧня дыр кулэ таӵе чебер сяська пӧрмытыны? Ну, шуом, пӧртэм сямен луэ. Малы ке шуоно, куддыр тани со тесто, мар-а сое шуом ини, со массаез уг пӧрмы. Пӧрдэм потэ, уг пӧрмы ке, и соку дыр трос быре. А если пӧрме ке, то 20 минут куспын одӥг сяська лэсьтыны луэ. Тани асьмеос но сейчас 20 минут куспын ваньзэ лэсьтом. А вот мар валтӥсь ингредиент, мон шуысал, вот сиён-пӧранын? Вот удмуртаз-а со, та сяськаосын-а со, тортын-а? Умой мылкыд. Вот котьку но тыршисько, куке сяська куро, мылкыды ӧвӧл ке, куддыр отказать карисько, вот срочно кулэ ке, да, шуисько, уг. Потому что мон тодӥсько, что со мынам сыӵе уз пӧрмы, кыӵе мыным кулэ, ну, мон кызьы сое адӟисько. И со отын мылкыдыз сыӵе ӧвӧл, адямилы уз кельшы. И вот соин котькыӵе сиён-юонын со мылкыд кулэ, умой мылкыд. Ну вот тани таӵе сяська асьмелэн пӧрмиз, Вероника. Вай мон сое зынъяло. Ага. Мар зын? Ческыт зын, сиён. Шоколад зын. Шоколад. Можно сое сиыны? А, яра. Со сыӵе шоколад. Огшоры шоколад кадь ӧвӧл, о, кыӵе ке но, ну, со вот. Бельгийский шоколад. Нош ми азьланьтӥськом пумиськонмес Оляен. И табере, Оля, тонэ вите милям одӥгез эскеронмы, юанъёс-валэктонъёс. Тон 30 секунд куспын кулэ 10 юанлы валэктон сётыны. Вуттӥд ке, озьыен, мон малпандэ быдэсто тынэсьтыд. Ӧд ке, тон мынэсьтым. Мынам малпанэ таӵе. Тон, ну, блогер луиськод бере, о, Инстаграм луиськод, отын кӧтак, ну, о. Вот, тон кулэ луод Бречаловлэн страницаз пырыса гожтыны, что тон сое яратӥськод. Серекъясько, серекъясько, Оля. Гожъямед ӧвӧл-а? Ӧвӧл, ӧвӧл. Ӧй на вал. Вот. Тон кулэ луод телефондэ кутыса лэсьтыны сторисад, сыӵе чикаос гожъяло ук, вот, асьмеос дыръёсын чика кадь кариськыса, выложить карод, «Огыр-бугыр» программа луоз шуыса, чтобы тон сярысь туннэ милям съёмкаос мыно. Я? Быгатод, малпасько. А нош мон мар карыны кулэ луо? Так, укное потыса, учкыса шуод, что тон туж шудо адями. Я. Кесько. Кеськыса, я. Кеськод ма, я. Окей. Ярам, туж умой. Озьыен, тон дась. Кутским. Мар яке кин улонын валтӥсез? Яратон. Удмурт яке грузин? Грузин. Кызьы адӟиськод аслэсьтыд пенсиын улондэ? С очкиосын, шляпаен. Кыӵе валтӥсь ингредиент табаньын? Яратон. Кӧня дыр висъяськод нуналаз мерлыко вотэсъёслы? 20. Куинетӥ пинал вайысалыд-а? Ӧй. Кӧня килограмм кыскиськод? 55. Аслэсьтыд ресторандэ усьтысалыд ке, кызьы нимасалыд? О-ля-ля. Йӧл кечырса мар луэ? Берытске. Йӧлпыд. Азьланьты визьмо веранэз: анай кылдэ тодэм. Да. Анай кылдэ тодэм. Со туж умой. Пуйы уг куры. Оля. 46 секунд. Мон Вероникалэсь конкурсэ келяй, али малпанзэ быдэстӥсько. Тани таӵе ымдуръёс пуктылыса, пе, верано: учкелэ монэ огыр-бугырын. Мон Вероникалэсь конкурсэ келяй, али малпанзэ быдэстӥсько. Тани таӵе ымдуръёс пуктылыса, пе, верано: учкелэ монэ огыр-бугырын. Ну ма бен, Оля, табере тонэ вите мукетыз эскерон. Со понна милям вань таӵе тани огыр-бугыр гожтэммы. Ой. Марлэсь кышкаськод, Оля? Ну, Вероника Ваулина шуиз монэ кылёз шуыса. Нош мар тонэ вите, Оля, тон тодод, кӧня ке дыр ортчыса. Эн кышка, я? Может, и кылиськод? Тырша. Кошким, кошким каллен, эн уси. Шудӥськод-а? Шудӥськод. Так. Шудӥськод. Так, ачид. Мар малпаськод татын тани али? Малпаськод шашлык, хачапури, может, лэсьтод? Уг тодӥськы ни. Но озьыен, Оля дась, мон синасты усьто, тон ваньзэ валалод. Оля, всё. Давай, давай, усьты синтэ. Ура! Вообще хотела пострелять. Оля, тон быгатӥськод синмыныд тыбылӥськыны, о, малпасько. Да-да. А вот кызьы пӧрмоз таин, учком. Малпасько, со тон понна тунсыко луоз. Туж. Да? Туж. Али малпасько вал со сярысь. Вот видишь, малпанъёс пе быдэсмо. Огыр-бугырын ваньмыз быдэсмо. Туннэ пылӥськонъя мастер-классын милям инструкторъёсмы Тимур но Артём. Трос аръёс ӵоже ини Тимур арбалетъя но пу кыӵъя Робин Гуд нимо тирен кивалтэ. Оляез но дышетоз та воргоронъёслэн тӥрлыкъёсынызы эшъяськыны. У луков будет два вида: спортивный лук и более такой исторический лук, так сказать. И арбалет. Оля, ты стреляла когда-нибудь вообще в жизни? Ну, в школе, помню. Как они, духовка, что ли, называется? Ну да, вот. Да. Мы лёжа, помню, это стреляли. Ну. И как, попадала в мишень? Не помню, не помню. Давайте начнём со спортивного лука. Здесь есть рукоятка. Ага. То есть в левой руке держим лук, если вы правша. То есть на полочку кладётся тетива, ага, вот, на полочку кладётся стрела и втыкается вот сюда в тетиву. То есть и просто вот уже, да, рука должна быть вытянута. Ага. Хват у нас получается снизу тремя пальцами. Вам будет проще здесь целиться именно тремя пальцами под стрелой. То есть всё, и тянете прямо к правому глазу, старайтесь стрелой прицелиться к жёлтому кружочку, чтобы у вас совпало, получается, оперение и кончик стрелы. Мамочки. Сгиба не должно быть, рука прямая. А, прямая. Всё. Плечи немножко развернём. Так, локоть чуть повыше. И тянем назад на себя. Отводим локоть назад. Сильнее, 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 сильнее. Ещё, ещё, ещё. Всё, пробный выстрел. Стреляйте. Давай. Шаерамы пукыӵея нимысьтыз федерация но вань, ӵошатсконъёс но ортчыло. Ыбылӥськыны дышетскыса, разряд но басьтыны луэ. Оло, милесьтым но Оляен туннэ спортсменъёс пӧрмозы, но нырысь дышетсконо на. Почти. Уже увереннее как-то полетел. С арбалетом немного проще. Садимся. Да. Выстрел. Давай. Хорошо. Вау! Хорошо. Почти в яблочко. Табере Ваулина ыбылӥськоз. Так, так ведь, да? Повыше, да, чуть повыше. Так. Давай, Вау, у тебя ж муж охотник. О! Почти. Молодец. Давайте теперь из этого. Да, это из спортивного. Из спортивного. Тоже так же, да, ведь? Его нужно держать прямо, то есть. Прямо киы жадиз уже, да, не кудыса. И чтобы рука не уставала, вы старайтесь стоять не лицом к мишени, да, то есть не лицом к мишени, а прямо вот на 90 градусов. Должна вот такая буква Т у вас получиться. Сейчас. Да, правым, правым глазом целимся. Вот, вот, хорошо. Нош таиз аспӧртэм тӥрлык — пельтыса ыбылӥськон гумы. Венез интыяса пельтоно. Таӵе гумыен азьвыл индеецъёс ыбылӥсько вылэм. Венез ядэм, пе, зырто но пӧйшур вылэ пото. И это возможно попасть, да, туда? Да. Да, прижимаем плотно, да, к рту прямо. Набираем воздух в лёгкие и резким таким фу. О! Класс! О, так легко, да? Семёрка, семёрка. Так, тунсыко. Ну что, табере милесьтым пӧйшурасьёс пӧрмозы? Пӧрмоз, малпасько. Али малпасько вал, ыбылӥськыны ветлоно шуыса, туж эскереме потэ вал, кытчы ке но энергиез карыны кулэ. И сыӵе паймымон со вал, синъёсме усьтӥсько, и тон сыӵе тӥни мыным сюрприз лэсьтӥд-а, мар-а шуом. Туж шумпотӥсько. Вообще, и уг тодӥськы, ну, может быть, азьланяз но мар ке но малпало. Со стрелой. Лудкечез кут вал но, быжыз вакчи вылэм. Зэмзэ но, вакчи дыр куспын вань ужлы уд дышы. Озьы ке но, туннэ Оля ыбылӥськонъя тодон-валанъёссэ муромытӥз. Вӧй ке сиемед потэ, тросгес сюйын погылляськы, шуо удмуртъёс. Та ужез пӧрмытон понна трос дышетсконо на милемлы. Озьы ке но, капчи мылкыд но шумпотон ми туннэ басьтӥм шуыны луоз. Тодэ, котькыӵе ужлэн аслаз чеберез вань.